Zaj dab neeg no tias ntuj puag thaum ub ces muaj ob tug niam txiv yug tau ib tug me tub, ces muab tis lub npe hu ua Yob no. Ces los tau tsis ntev ces Yob txiv txawm tuag lawm, tshuav Yob niam xwb. Ces Yob nyob nyob ces lub zos ntawd muaj ib tug txiv xeev laus, ces nws yug tau ib tug me tub thiab, tus me tub los kuj muab tis lub npe hu ua Yob no thiab. Ces tus Yob es tsis muaj txiv ces lawv txawm muab hu ua Yob nraug ntsuag no na. Tus muaj niam muaj txiv ces lawv hu ua tias Yob muaj niam muaj txiv no. Ces ob leeg yug tib lub xyoo, ces nyob nyob ob tug Yob no puav leej tiav hluas ces tus Yob nraug ntsuag mas txom txom nyem na, nws txiv tuag ntxov ntxov los ces nws txom nyem heev. Ho tus Yob muaj niam muaj txiv ces lawv muaj nyiaj, ces tus Yob muaj txiv ntawd txawm los hais rau tus Yob nraug ntsuag tias, Ab npawg Yob, ua ib sim kwv tij phooj ywg es wb ua phooj ywg zoo zoo li, koj kav no ces wb mus kawm qeej ua ke yom. Ces tus Yob nraug ntsuag txawm teb tus Yob muaj txiv hais tias, Npawg Yob muaj txiv, es wb yuav mus kawm lawm qhov twg no yom? Tus Yob muaj txiv hais tias, Wb mus kawm lawm tuam pheej xwb los mas, es yog li ntawd kuv twb tsis muaj nyiaj txiag, kuv twb mus tsis tau ne, es yuav ua cas? Ho koj mas muaj niam muaj txiv, ces tej zaum koj niam koj txiv yuav npaj tau nyiaj rau koj ces koj yuav mus tau. Tsis ua cas, yog mus no ces kuv mam li hwb xwm ib qho rau koj thiab.